It was quite interesting putting this sermon together. Það var athyglisvert að setja ræðuna saman. I must have had 4 or 5 different ideas running around my head and heart. Það voru svona 4 hugmyndir sem voru hlaupandi í hausnum og í hjarta mínu. Until this word hit me. Þangað til þetta orð hitti mig. I'd never seen it before. Ég hef aldrei séð það áður. It's called insouciant. Það þýðir insouciant, and I have to look it up what it means. It means free from concern, worry or anxiety. Það frjáls frá áhyggjum og sem sagt, og kvíða. Love it. Free from concern, worry or anxiety. Bara frjáls frá áhyggjum og kvíða. And it hit me, that's how we Christians are supposed to live. Þannig eigum við kristnir að lifa. We don't have to worry about anything. We don't have to be concerned about anything. Við þurfum ekki að hafa áhyggjur af neinu eða vera með vangaveltur. And we certainly don't need anxiety in our lives. Og við þurfum ekki á kvíða að halda í lífum okkar. You see, but we need to realize who we are or what's been done to understand our position in Christ. Að við þurfum að vita bara stöðuna hver við erum í Kristi. Chuck Missler says, Christ did not come to make bad men good, but to give dead men life. Chuck Missler, hann orðaði þetta svona, Kristur kom ekki til að gera slæma menn góða, hann kom að gera dauða menn lifandi. That's right. You see, we were dead. Við vorum dauð. For all have sinned and fallen short of the glory of God. Þegar öll okkur skortir Guðs stýrð. You don't need to worry looking around who's better than me, who's better than me. We're all in the same miry bog. Og það þarf ekki að vera að kíkja í kringu þig, við erum öll í sama kassanum. We're all in the same position. Og öll í sömu stöðu. It's got nothing to do with social status. Það hefur ekkert að gera með samfélagsstöðu. Let's just clarify this. Þetta bara svona. But we who were once dead in our trespasses and sin, við sem vorum dauð í syndum vorum, are now alive in Christ. Eru nú lifandi í Kristi. Amen. Amen. So who are in Christ are a new creation. Og þeir sem í Kristi eru ný sköpun. The old has passed away. Hið gamla varð að engu. And we are no longer regarded according to the flesh. Og það ekki við erum ekki skoðuð eftir holdinu. And the amazing thing is, og það mikilvægasta all of this work, allt þetta verk, is from God. Af Guði gert. You cannot earn it. Þú getur ekki unnið þetta inn. You cannot do anything to get it. Þú getur ekki gert einhverja frammistöðu til þess að eignast þetta. But believe in the Lord Jesus Christ. Annað en það að trúa á Jesú Krist. That's it. It's the free gift from God. Þetta frjáls gjöf, ókeypis gjöf frá Guði. That's who we were. Þetta þau sem við vorum. But now God comes. En nú kemur Guð á svæðið. And he sends his son. Og hann sendir son sinn. And it's no longer us that live, but Christ that lives in us. Það ekki lengur ég sem lifi, heldur Kristur í mér. In him we live and breathe and have our being. Í honum lifum og hrærust við. In him we have everything we need for life and godliness. Í honum höfum við allt sem leiðir til guðrækilegs lífs. In him we have the way, the truth and the life. Í honum eigum við veginn, sannleikan og lífið. Hope, joy and peace. Von, gleði og frið. These are not figments of our imagination. Þetta ekki okkar eigið ímyndunarafl. These are not just words we quote and say. Þetta ekki bara einhver orð sem við bara rausum út úr okkur. It's a reality for those that will receive. Þetta raunveruleiki þeirra sem taka á móti honum. Jesus is the one that asked the Father to send us the helper, the Holy Spirit. Og hann hefur lofað okkur að senda okkur hjálparan, heilagan anda. Who would reveal all truth to us. Sem opinbera okkur allan sannleikan. He would comfort us in times of need. Hann mun hugga okkur á erfiðum tímum. He's the advocate. Hann ráðgjafinn okkar. He's the power. Hann krafturinn. And so here we are in the world. Og hér erum við stödd í þessum heimi. But we are just as Jesus is in the world. En við erum eins og Jesús fyrir þessum heimi. Because he is living in us. Því hann lifir í okkur.
You see, when we understand these things, Þegar við förum að skilja þessa hluti then we start to ponder some of the wonderful statements that Jesus gave us. og við förum að velta fyrir okkur setningunum eða það sem að Jesús sagði okkur eða gaf okkur. And we are confronted with the total contradiction of what Jesus is saying to how the world views things. Og við lendum í svona tvískunningi þegar við horfum á hvað Jesús sagði og það sem að heimurinn að segja. Let me see. How do we live like that? Og hvernig hefur við að lifa þannig? But we need to know our position. Við þurfum að vita stöðu okkar. So let's look at some of the things Jesus encouraged us to live like. Og við skulum aðeins líta á nokkur versa sem hvernig Jesús hvatt okkur til þess að lifa. It totally contradicts the world's perspective. Þetta alveg á öndverðu meiði með það sem að heimurinn segir. For he who is least among us will be the greatest. Sá sem minnstur og meðalökar mun vera mestur. So if you want to be the greatest, Þannig ef þú vilt vera mestur, you have to be the least. þá þarf að vera minnstur. Think about it. Hugsa þetta. What are you wishing for? Hvers óskarðu þér? Whoever wants to be first must be slave of all. Og sá sem vill vera fremstur þarf að vera þjónn allra. You see, Jesus didn't come to be served, but to serve. Jesús kom ekki til þess að láta þjóna sér, hann kom til þess að þjóna. But we want to come and receive and receive and receive and receive. Jesus saying, "Whoa, but that's not what I told you." En við viljum bara koma á samkomur og segja og bara þiggja og þiggja og þiggja. En Jesús segir, hey, ég kom ekki til þess að gera þetta. You bring your contribution, I'll bring my contribution, and together we feast. Þú kemur með þitt og ég kemur með mitt og saman höldum við veislu. Those who lose their life for my sake will gain it. Þeir sem missa líf sitt fyrir mínar sakir munu finna það. I must lose my life to gain it. Ég þarf að tapa lífi mínu til þess að eignast það. When you surrender all, when you lay down yourself and allow Christ to have his way in your life, you gain life. Þegar þú leggur allt til hliðar og gefur þig undir Jesú, að þá eignastu lífið. You see, we don't just get life, we get abundant life. Við fáum ekki bara líf, við fáum líf í nægtum. Plenty to share with everyone. Nóg til þess að deila út með öðrum. Not to be just like a tap that's closed and we get and we get and we get, but we never release anything. Við erum ekki bara á þessum stað þar sem við erum alltaf að safna bara öllu fyrir okkar og gefum aldrei neitt frá okkur. Do to others as that you would have them do to me. Geru öðrum eins og þér að þú vilt að þeir geri þér. Wow. Ó. Do to others as they would have them do to me. Gerðu öðrum eins og þú vilt að þeir geri þér. That's what the word says. Þetta það sem orðið segir. Amen. Preach it. You know? It's good. We can't treat them one way and expect them to treat us a different way. Við getum ekki komið fram við fólk á einn hátt og óskað eftir því að þau komið fram öðru sem við okkur. I started off establishing that we were all in the same position. Ég byrjaði að segja okkur að við erum öll í sama kassanum. There's no difference. Það engin munur. We all need Christ. Við þurfum öll á Kristi að halda. It doesn't define by how much money I've got in the bank Skiptir engu máli hversu mikið ég á í bankanum. or the state of my house or car. Eða hvers konar hús eða bíl ég á. These things don't matter in the kingdom of God. Þessir hlutir skipta engu máli í Guðsríkinu. There's no slave, no Jew, no Greek, no free. We are all one. Það engin In Christ. gyðingur, grikki, þræll eða karl eða kona. Við erum öll eitt. What good is it for us to gain the whole world? Hvað gagnast okkur að eignast allan heiminn? Who would put the thumbs up? Yes, I want that. I want the whole world. I want the whole world. I want the whole world. Og við getum sett upp montputtan okkar og sagt já ég og þetta og ég allan heiminn. Oh, yet forfeit our soul. En fyrirgert sál okkar. Now we put the thumbs down. Og þá setjum við þumalinn niður. Ah. There's no point giving everything without ensuring who we are in Christ. Það næri engum áttum að gefa eitthvað ef við áttum okkur ekki á því hver við erum í Kristi. Do not lay up for yourselves treasures on earth. Ekki safna fjársjóðum hér í þessum heimi.
We don't need it. Við þurfum ekkert á því að halda. We can't take it with us. Getum ekki tekið neitt með okkur. We might as well enjoy it. Þú getur alveg eins bara notið þess. And better yet, let others enjoy it with you. Og leyft öðrum að njóta þess með þér. Amen. And then comes the curveball. Síðan kemur svona snúningsbolti. We should wash each other's feet. Við erum að þvo fætur hvers annars. Anybody here wants their feet washed? Einhver sem vill fá fótaþvott hér í dag? But Jesus was being serious. En Jesús, honum var alvara. He himself laid aside his clothes and put a towel around his waist. Hann gerði þetta sjálfur. Hann lagði kyrtilfaldinn til hliðar, setti handklæði utan sig og byrjaði að þvo fætur lærisveinanna. This was before the feast of Passover. Og þetta var fyrir páskaháttíðina. And Jesus knew his time was coming to return to the Father. Og hann vissi að tími hans var að koma, hann þyrfti að snúa aftur heim til föðurins. Having loved his own Hafi elskað sína eigin and loved them to the end, og allt að endalokum hafði hann elskað þá. having known that Judas had already given his heart over to the devil, Vitandi að Júdas var búinn að ofurselja hjarta sitt djöflunum. he rose from the supper table Hann stendur upp frá borðinu and got ready to wash his disciples' feet. og bjó sig undir að þvo fætur lærisveinanna. And you know, Simon Peter, his typical response, Og típiska svarið hjá Pétri, you're not going to wash my feet. þú þarf ekki með fætur mínar. Jesus says, if I do not wash your feet, Ef ég þvæ ekki fætur þínar, you have no share with me. þá átt enga hlutdeild með mér. You have no share with me. Þá áttu enga hlutdeild með mér. Then he responds differently. Og þá bregst hann öðru sér við. Oh, not only my feet, my hands, my head, and everything. Ekki bara fæturnar, bara alveg undir hendurnar og höfuð og allt saman. Jesus said, whoa, if you've bathed, you only need to wash your feet. En ef þú ert hlýðin, þá þarf bara að þvo fæturnar. Why do we need to wash our feet? Af hverju þarf að þvo fæturnar? And what did Jesus want us to learn here? Hvað vildi Jesús að við myndum læra af þessu? You see, the feet is where the dirt gets when we walk. Þið sjáu að fæturnar eru það fyrsta sem óhrengast þegar við erum á umgangi. And I feel that on my heart was that we need to, as a body, be careful for the season we are going into. Og við sem samfélag, sem kirkja, þurfum að gæta að okkur í þá tíma sem við erum að ganga inn í. I'm not saying, thus says the Lord. Ég ekki að segja svo segir Drottinn. I'm saying this is what I'm feeling. Þetta það sem ég upplifi. We need to be careful for the wolves. Við þurfum að gæta okkur á úlfunum. We need to watch after the young infants in Christ. Og við þurfum að líta eftir þeim sem eru ungir í Kristi. We see in different scriptures where the Lord warns us or encourages us to move from the milk to the meat. Og við sjáum í orðinu að hann hvetur okkur til að færast frá því að drekka bara mjólk yfir í því að fara að borða kjöt. And referring to us, we must mature spiritually, going from young believers to more mature believers till we can need the full understanding of the scriptures. Hann hvetur okkur til að vaksa sem ungir í trúnni og það sem við verðum þroskuð í trúnni. But this also infers that there's young, unspiritual, unmature Christians in our body. Það þýðir líka að við gætum að því að það eru þeir sem eru nýjir í trúnni eða ungir í trúnni inni á meðal okkar í samfélaginu. And are we willing to wash their feet? Erum við tilbúin að þvo fætur þeirra? Are we willing to walk the road with them? Erum við tilbúin að ganga götuna með þeim? That when they hit a wobble, Eða þegar þeim verður á, we are there to encourage, to motivate, to inspire, to pick up. þá erum við til staðar þess að hvetja þú áfram. Hjálpa Dust þeim. off their feet and knees Og við dustum rykið af fótunum og hnjánum and get them back on the path again. og komum þeim aftur á réttan veg. You see, the enemy is very happy to be quiet and dormant, Þið sjáu að óvinnurinn, honum líkar ekkit illa að allt sé bara svona í kyrrð og hljótt. when we're not progressing and advancing in God. Þegar við erum ekkit að stíga fram eða ná framgangi í Guði.
But as we obey, as we push into the fullness of God, En þegar við hlýðum og þrýstum okkur inn í fullnustu Guðs ráðs and as new believers are coming in, og nýir trúaðir að koma inn, he understands the threat. og þá skilningur fyrir þeirri stöðu. And I feel we, the mature believers, Og ég upplifa að við sem erum kannski þroskaðri, are being asked, will you stand up and walk alongside erum við tilbúin að rísa upp og ganga með the infants in Christ? þeim sem eru ekki eins þroskaðir í Kristi. Amen. And as I thought about this, Og þegar ég var að íhuga þetta, and all these things that Jesus was asking us and telling us how we should live, contradictory to the world, og hvernig þessi mótsagnakennd, hvernig Jesus talar og heimurinn segir, I was referred back to our men's Bible study yesterday morning. og þá myndi það mig á biblíukennsluna í kallahópnum í gærmorgun, Romans 8:31 to 39. í Rómarbréfinu 8:30 og 8 og 9, That's where we're going to focus. og við mun einblína á þessi vers. Now, this is the end of chapter 8. Þetta lokakablinn, þetta lokin af kabla 8. It's 9 little verses, Þetta eru nokkur vers, but it sums up our position at the end of those first 8 chapters. en þetta samantekt á öllum 8 fyrstu köflunum í Rómarbréfinu. And as we start this, I think I'll give you a quick summary of the first 8 chapters in 8 points, if that's all right. Ef ég gef ykkur bara svona samantekt á 8 fyrstu köflunum í Rómarbréfinu, ef það í lagi með ykkur. Firstly, we see the need for the gospel. Fyrst þá sjáum við þörfina fyrir fagnaðarerindinu Pagan humanity's depravity and God's wrath. og hvernig ástand mannkynsins og reiði Guðs. Then in chapter 2, we see the judgment of God, the condemnation of the moral man, and the religious hypocrisy. Og í kafla 2 þá sjáum við dóm Guðs og hræsni mannsins og ástand hans. Then we see the case against all humanity. Og við sjáum vitnisburðin eða málflutningi gegn öllu mannkyni. And that's contrared with justification. Og það stendur gagnvart því að vera réttlættur. In other words, being declared righteous. Það að vera yfirlýstur réttlættur. And as I said earlier, this is a free gift through faith. Eins og ég sagði áðan, þá þetta ókeypis gjöf fyrir trú. It's not by works. Þetta hefur ekkert með frammistöðu að gera. And we see in chapter 4, Abraham and David are examples of justification by faith. Alveg Abraham og Davíð, þeir eru dæmi að vera réttlættir af trú. Apart from the law. Þeir eru fyrir utan lögmálið. We see in chapter 5, peace with God. We see the contrast between Adam, who brought sin and death, and Jesus Christ, who brings reconciliation, righteousness, and life. Og í kafla 5 að þá sjáum við hvernig friður við Guð sett upp á móti, hvernig Adam sem hafði syndgað og dauðinn og gagnvart Jesú Kristi sem að við höfum verið endurleyst til réttlætis og lífs. In chapter 6, we see freedom from sin's dominion. We see baptism and being dead to sin, but alive to Christ. Og í kafla 6 að þá sjáum við frelsi frá syndinni og valdi syndarinnar, niðurdýfingaskírnin og að við getum lifað dauð syndinni. In chapter 7, we see the relationship between the believer and the law. Og í kafla 7 þá sjáum við samskiptin á milli hins trúaða og lögmálsins. The struggle between flesh and the spirit. Og það þessi barátta milli holdsins og andans. And in chapter 8, before these verses, Og í kafla 8, áður en þessi síðustu vers eru lesin, we see life in the spirit. þá sjáum við lífið í andanum. No condemnation. Það engin fyrirdæming. Deliverance from the flesh. Við erum leyst undan oki holdsins. And eternal security. Og við höfum eilíft hjálpræði. So let's read these verses. Þannig að við skulum lesa þessi vers. Romans 8. Rómarbréfið 8, Verse 31. vers 31. What then shall we say to these things?
If God is for us, who can be against us? Hvað eigum við þá að segja við þessu? Ef Guð með oss, hver getur þá verið á móti oss? He who did not spare his own son, but gave him up for us all, how will he not also with him graciously give us all things? Hann sem þyrmdi ekki sínum eigin syni, heldur framseldi hann fyrir oss alla, hví skildi hann ekki líka gefa oss allt með honum? Who shall bring any charge against God's elect? Hver skildi ásaka Guðs útvaldu? It is God who justifies. Það Guð sem sýknar. Who is to condemn? Hver sakfellir? Christ Jesus is the one who died, more than that, who was raised, who is at the right hand of God, who indeed is interceding for us. Kristur Jesús sá sem dáinn og meira en það, hann upprisinn. Hann við hægri hönd Guðs og biður fyrir okkur. Who shall separate us from the love of Christ? Shall tribulation or distress or persecution or famine or nakedness or danger or sword? Hver mun gjöra oss viðskila við kærleika Krists? Mun þjáning geta það, eða þrenging, ofsókn, hungur eða nekt, háski eða sverð? As it is written, for your sake we are all being killed all the day long. We are regarded as sheep to be slaughtered. Það eins og ritað þín vegna við deyddir allan daginn, metnir sem sláturfé. No, in all these things we are more than conquerors through him who loved us. Nei, í öllu þessu vinnum við fullan sigur fyrir fulltingi hans sem elskaði okkur. For I am sure that neither death nor life, nor angels nor rulers, nor things present, nor things to come, nor powers, nor height, nor depth, nor anything else in all creation will be able to separate us from the love of God in Christ Jesus our Lord. Því að þess fullviss að hvorki dauðin líf, englarnir tignir, hvorki yfirstandandi né hið ókomna, hvorki kraftar, hæð né dýpt, né nokkuð annað skapað, munið þið geta gjört oss viðskila við kærleika Guðs sem birtist í Kristi Jesú drottni vorum. Amen. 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 So what shall we say to these things? These 8 chapters that we've just had summarized. Hvað eigum að segja við þessum 8 köflum sem við tókum saman? If God is for us, who can be against us? Ef Guð með okkur, hver getur þá verið á móti okkur? It doesn't matter who thinks they can come against us. Það skiptir engu máli hver heldur hann geti staðið í gegn okkur. It doesn't matter. Það hefur ekkert með málið að gera. Because we are no longer our own, we are his. Þegar við tilheyrum okkur ekki sjálf, við tilheyrum honum. Think about this. Hugsaðu þetta. If you own something, how much time and effort do you go into protecting it? Þegar þú átt eitthvað dýrmætt, hvað leggur þið á þig til að vernda það og varðveita? We were purchased by the blood of Christ. Við vorum dýru verði keypt með blóði Jesú Krists. It wasn't a small price that was paid for us. Það var ekkert lítið gjald sem var greitt fyrir okkur. He laid down his glory. Hann lagði niður dýrð sína. To become a man. Og varð maður. Forsaken in our stead. Og var yfirgefin í okkar stað. Beaten and flogged. Var lamin og barinn í okkar stað. Legions and legions of angels at his disposal. Hann hafði aðgang að fjölda engla, hefði hann viljað það. But we were too precious to him. En við vorum of dýrmætt í hans augum. He paid the price. Hann greiddi gjaldið. That we might be saved. Að við mættum eignast hjálpræði. No cost held back. Og no cost spared. Það var engu aftur haldið tilbaka. Það var allt lagt í sölurnar. Think about who granted the devil permission to come against Job. Hver gaf leyfi til þess að mætti koma í gegn Job? God. Guð gaf leyfið. God. Lamentations 3:37 says, who has spoken and it come to pass unless the Lord has commanded it? Það segir Lamentations, það harm 3:37. Yeah. Hver hefur talað og komið í gegn
þess gegn því nema Drottinn hafi talað það út. Amen. God. Það Guð. God is in control. Guð algjörlega við stjórn. God is sovereign. Hann almáttugur. And the things that are happening in our Og lives, það sem gerist í okkar lífum, as though when we are in the storm, it doesn't feel like it. og þegar við erum í storminum og okkur líður eins og það sé ekki þannig, It's for our benefit. það okkur til góða. It's to define and develop our character. Það til þess að slípa til okkar karakter. Because God will bring to completion the very good work He has begun in us. Því að hann mun klára verkið sem hann byrjaði í okkur. God knows us. Guð þekkir okkur. He knows our thoughts, our intentions, Hann þekkir hugsanir okkar og áætlanir and our heart. og hjört okkar. Yet He sees us in His Son, Jesus Christ. En hann sér okkur í syni sínum Jesú Kristi. And we are victorious. Og við erum sigursæl. He did not spare His own Son, but gave Him up for us all. How will He also not, with Him, give us everything we need? Graciously give us all things. Af hverju ætti hann að halda ykkur eftir? Ef hann hefur gefið okkur son sinn, þá hefur hann gefið okkur allt með honum. It's time we as Christians start to recognize that God is the provider. Við þurfum að gera okkur grein fyrir því að það hann sem sér fyrir okkur. No matter how successful we may think we are, Það skiptir engu máli hversu erfitt við höldum að við höfum það. we may be foolish to think we got there on our own. Við getum haldið að við höfum þetta allt fyrir okkar frammistöðu. God opens doors no man will close. En Guð, hann opnar dyr sem engin maður getur lokað. God blesses us with favor, Hann blessar okkur með velvild and He opens the opportunities for og hann us. opnar tækifærin fyrir okkur. Therefore, don't be anxious about anything. Þannig að ekki vera kvíðafull yfir einu en einu. What you will eat or what you will put on. Eða hvað þú átt að borða eða klæðast. These are the things the Gentiles seek after. Og þetta það sem að heiðingjarnir hafa áhyggjur af. The Father knows what we have need of. Faðirinn hann veit nákvæmlega hver þörf þín Who shall bring a charge against God's elect? Og hver mun ásaka Guðs útvöldu? It is God who justifies. Það Guð sem að réttlætir. It doesn't matter what the charge is. Það skiptir ekki máli hver ásökunin Jesus stands up and says, they are mine. Og Jesús hann stendur upp og segir þau tilheyra mér. Does that give us the right to carry on sinning? Gerum við það okkur rétt þess að halda áfram í synd? No. Nei. Paul says, no. Guð segir nei. No. Nei. You have grace so that you stop sinning. Þú hefur náð til að segja nei við syndina. It's not that we carry on more and more. The more we sin, the more grace we get. Woohoo! Og við túlkum þetta þannig að já, því meira sem ég synga þá flæðir bara náðin ennþá meira yfir. No. Nei. We should stop sinning and it should become something we detest in our lives. Við stoppum að synga og það eitthvað sem ætti að valda bara viðbjóði innra með okkur. The closer you get to God, Því nær sem þú gengur með Guði, not that you can get any closer to God because He's in you. ekki fyrir það sakir að þú kemst eitthvað nær honum því hann í þér, Let me catch myself before I contradict what I said yesterday. bara svo ég ná í skottu á mér þannig að ég sé ekki mótsökun sjálf á mig. But the more we decrease Því minna, þegar við minkum and the more Christ increases in us, og Kristur mun vaksa í okkur, the more sensitive we are when we are stepping into sin. því næmari verðum við fyrir því þegar við erum að nálgast eitthvað sem synd. And at that point, we need to repent and turn the other way. Og það á þeim punkti sem við þurfum að iðrast eða snúa við og ganga í rétta átt. Amen. Who is to condemn? Christ Jesus is the one who died, more than that, who was raised, who is at the right hand of God, who indeed is interceding for us. Hver sakvelli? Kristur Jesús sá sem dáinn og meira en það, hann upprisinn. You see, Jesus Christ came. Sjá að Jesús Kristur hann kom. He lived. Hann lifði á meðal okkar. He can relate to us on every level. Hann getur alveg samsamað sig við okkur á öllum stigum. We don't have an unsympathetic Lord and Savior sitting at the right hand of the Father who can't relate to what we're experiencing and going through.
Við eigum ekki frelsar sem situr við hægri hönd Guðs föðus og alveg út úr kortinu við hvað við erum að upplifa. He knows very well what we are going through. Hann veit nákvæmlega hvað við erum að ganga í gegnum. But he died. En hann dó. But the amazing thing is, and the thing that we celebrate as Christians, Og það merkilega og það sem við fögnum yfir sem kristnir, he's raised to life að hann var again. reistur upp til lífs. We have the hope of eternal life in him. Við eigum von eilífs í honum. As Sibba said, that same power that raised Christ from the grave Og sami kraftur og reisti Jesus Krist upp úr gröfinni, resides in you and I. hann dvelur í þér og mér, segir Biblía. Resides in you and I. Hann dvelur í þér og mér. Who shall separate us from the love of God, of Christ? Hver ætti að gera okkur viðskila við kærleika Krists? There's nothing that can separate us from the love of Christ. Það ekkert sem getur gert okkur viðskila við kærleika The Krists. scripture says, no one will grasp you out of the hand of the Father. Það engin sem getur hrifsaði úr hendi föðurins. Not tribulation, not distress, not persecution, not famine, not nakedness, not danger, nor sword. Það engin þjáning, engin þrenging, engin ofsókn, engin hungur, engin nekt, engin háski og ekkert sverð. Nothing, no, nothing. In all these things, we are more than conquerors through him who loved us. Það ekkert, nei, í öllu þessu vinnum við fullan sigur fyrir fulltiki hans sem að elskaði okkur. You see, when you are in the storm and the challenge or the circumstances, Þegar þú ert í miðjum stormunum eða í miðjum kringumstæðunum and it feels like our life's about to be taken from us, og það eins og lífið sé að hverfa frá okkur, it's important to note, Jesus said, þá mikilvægt að vita, Jesus sagði, we're going to the other side. við erum að fara hinum megin And you're not alone in the boat. og þú ert ekkert einn í bátnum. Christ is with you. Kristur er með þér. Amen. You are his and he is yours. Við erum hans og hann er þinn. For I'm sure neither life nor death, nor angels nor rulers, nor things present nor things to come, nor powers nor height nor depth, nor anything else in all creation will be able to separate us from the love of God. Þegar ég þess fullviss að hvorki dauðin í líf, englarnir tignir, hvorki hið yfirstandandi hið ókomna, hvorki kraftar, hæðni, dýftni, nokkuð annað, skapað, muni geta gjört okkur viðskila við kærleika Guðs. When you understand this, Þegar þú skilur þetta, what you have, það sem þú hefur, who you now are, hver þú ert núna, it is a pleasure for us to wash our brother's feet. þá bara heiður fyrir okkur að þvo fætur hvers annars. It's a pleasure for us to lay everything down and say, here I am, Lord, send me. Þá bara heiður fyrir okkur að leggja allt til hliðar og segja, hér er ég drottinn, sendu mig. When we understand this, it's easy for us to understand how we can live an incessant life, free of concern, free of worry, free of anxiety. Þannig getum við lifað að þessu áhyggjulausa lífi, þar sem að hvorki áhyggjur eða kvíði að trufla okkur. No matter our circumstances, our situation, our financial position, our health or anything, Það ekkert í kringumstæðu, ekki heilsan, ekki fjármálin, það ekkert sem hefur áhrif á okkur. God is in control. Guð algjörlega við stjórnvölinn, Not me, ekki ég. but I need to be obedient. En ég á að vera hlýðinn. So as I close, Þegar ég kem hér að lokum, be at peace among yourselves. stunduð þið frið meðal ykkar. I urge you, my family in Christ, admonish the idle, encourage the faint-hearted, help the weak, be patient with them all. Að þið uppbyrðu hvort annað, að þið lítið eftir þeim lítillátu og umvefið alla. You see, if we are idle, if we are lazy, we need a good swift kick in the butt. Þannig að ef við erum ykkur í svona letimagar, að þá þarf stundum aðeins að sparki aftur undan okkur. And let's hold each other accountable. Og við þurfum að svara til ábyrðar frammi fyrir hvort öðru. I don't want us as a body going, and there's some straggling behind because of their own idleness. Ég vil ekki að við séum að hvetjast áfram og einhver situr eftir í einhverjum leti hugsun.
I want us to be keeping in step with where God is leading us as a body. Að við getum verið samstíga í því sem Guð að leiða okkur sem samfélag. Understand that some of us are infants in Christ, as I said earlier. Og skilja það að sum okkar eru óþroskuð í trúnni. And the mature amongst us need to rise up as dads and moms Og þeir sem eru þroskari þurfa að rísa upp eins og feður og mæður. to encourage and help them on their walk. Að hvetja áfram á göngunni. Don't repay evil for evil. Ekki gjalda illt fyrir illt. Turn the other cheek. Snúðu vanganum. Turn the other cheek. Rather always seek to do good to one another and to everyone else. Þið að sína hvort öðru góðvild hvort öðru og til allra. Rejoice always, pray without ceasing, give thanks in all circumstances, for this is the will of God in Christ Jesus for you and for me, for us. Biðjið alla tíð og verið stöðugt á bæn og því að þetta vilji Guðs fyrir okkur. And whatever you do, do not quench the Holy Spirit. Og sama hvað þið gerið, ekki kæfa heilagan anda. If you don't feel the presence, Ef þú upplifir ekki nærveru hans, go back to where you did feel the presence farðu þá tilbaka það sem þú upplifir nærveru hans and get reconnected. og komdu þér aftur í samband. Abstain from evil. Og haltu þið frá hinu illa. You know, James 4 says, if you know the right thing to do and don't do it, that is sin. Í Jakobsbréfinu 4:17 hann segir, sá sem að veit að hann á hvað gott á að gera, en gerir það ekki, fyrir honum það synd. You see, we might not know what the right thing is to do right there and then. Við kannski vitum ekki alveg hvað að rétt að gera akkurat þá og þegar. I'll give you an example. Ég gef ykkur dæmi. I would never normally stop for a car that's on the side of the road broken down. Venjulega þá stoppa ég ekki þegar ég sé bilaðan bíl út í vegkanti. Never. Yfirleitt aldrei. It's too great a risk. Growing up and spending most of my childhood in South Africa, I would never do that. Og þegar ég var að vaxa úr grasi í Suður Afríku, þá myndi ég aldrei gera þetta. The risk was far too great that your life would be ended up in the car. And Þegar áhættan var allt of mikil að þú myndir bara enda upp í dauður. But when I came to England, En þegar ég kom til Englands, and I was driving onto the motorway, og þegar ég var á þjóðveginum, there was this car parked on off-ramp. og það var bíll sem var þarna lagður út í kant, And my heart said, stop. og ég fann bara í hjarta mínum að ég ætti að stoppa. So I stopped. Þannig ég stoppaði. Normally I would never do that. Yfirleitt þá gerði ég þetta aldrei. But this person had run out of fuel. En þessi manneskja hafði orðið bensínlaus. Sincere. Einlæg. So we got in the car. Þannig að kom upp í bílinn. I drove him to get some fuel. Keyrði honum til þess að ná í smá bensín. Shared my story. Deildi sögu minni. Because he's like, why are you stopping? Og hann spurði, af hverju stoppaðu? Wow. Jesus put it on my heart. Bara Jesús lagði það mér á hjarta. We got his fuel, he got started, and I blessed him on his way. Og ég bara blessaði hann á áframhaldandi ferðalagi. The seed was sown. Sæðinu var sáð. We don't know why. Við vitum ekki endilega af hverju alltaf. But if the Holy Spirit leads, En ef heilagur andi leiðir, I encourage us to obey. og þá hvet ég okkur til þess að hlýða. By this shall all men know that you are my disciples, Og fyrir þetta skulu allir menn vita að þér eru lærisveinar mínir, if you have love one for another. að þið elskið hvort annað. We are one body. Við erum einn líkami. If one member suffers, Ef einn meðlimur þjáist, the body suffers with them. þá þjáist allur líkaminn með honum. And that heart should be beating inside of us, Og þannig hjarta ætti að slá innra með okkur. because that's the heart of Christ. Því það hjarta Jesú Krist. Live an insufficient life, Við skulum lifa áhyggjulausu lífi, only wanting to hear from God. aðeins sækjast eftir því að heyra frá Guði, This is my child in whom I am well pleased. og það sem að segja, þetta sonur minn sem ég hef velþóknun á. In Jesus' name, Í Jesú nafni. amen. Amen.